איז אזוי, אונז גיימיר לערנען היינט אם ירצה השם די צווייטע פרק, און די צווייטע פרק וויל איך נישט סטאפן אינמיטן, כ'מיין אז ס'איז בגדר די תוכחה, אמאל טאר מען נישט סטאפן אינמיטן, מ'דארף גיין ביזן סוף, און כ'מיין די צווייטע פרק איז זייער א rare פרק אין תנך, בכלל, ס'איז זייער נישט ס'איז זייער uncomfortable, ס'איז מ'טאר אנהייבן מיט something light, מ'טאר אנהייבן מיט something, מ'טאר אנהייבן מיט עפעס, רבי דניאל אלטער געווען ביים כותל אמאל, איך געדענק הערן די מעשה אלס בחור. איז די חבדסקער האבן דאך דארט זייער stand ווי מען לייגט תפילין מענטשן. פיין, איז ווייסט איך מען שטעלט זיך אויף, מען קוקט, דא מענטשן, אזוי פיין. איז דער וואס דער וואס האט זיך אמאל דארט געדרייט, עס איז זייער גרינג בכלל, מען קען אביסל Israeli society to figure out ווער ס'גייט לייגן תפילין, ווער ס'גייט נישט, ווער ס'האט שוין געלייגט, עס איז א זאך וואס מען, ס'איז א חוש, ס'איז נישט מורא'דיג. די ספרדים אלע לייגן תפילין, אדער אדער האט ער שוין געלייגט אדער דאס, ער גייט ניין זענען זענען זיי אלע ווילן לייגן זיי גייען לייגן ער קומט די כותל, קיצור ס'גייט אדורך א קיבוצניק דארט אזא אשכנזי אזוי דורך און אדורך, און דו ווייסט א קיבוצניק וואס איז זעכציג יאר אלט גייט נישט לייגן קיין תפילין פאר קיין געלט נישט, ס'ארבעט נישט, קיצור איז איז ער. איז בקיצור איז דער דער חכם דארט איז זיי בעטן אים זאל לייגן תפילין, בשום אופן, א עלטערע קיבוצניק, בשום אופן לייג נישט קיין תפילין, פארוואס? ווייל ווי די אייבערשטער געווען ביי די שואה? אה מה אז איך גיי לייגן תפילין, ווי איז ער געווען? ווי איז ער געווען ווען מ'האט אים געדארפט האבן? פיין, איך גיי הייב אן האנדלען מיט א מענטש, איז רבי דניאל אלטער דארט, זאגט ער הער מיך אויס, זאגט ער אז ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, די אייבערשטער איז טאקע נישט געווען דאס, אבער למעשה ער האט צוריק געצאלט מדינת ישראל, Six Day War, בסדר, ס'איז נישט נאר שלעכט, ס'איז ער האט דיך דעליווערט עפעס אויכעט. זאגט ער וואס איז מיר מס דאס, הערסט א מעשה, איך האב דאס אליין געפייט, געב נישט קיין קרעדיט, איך בין דארט געווען אויף די front, מיך מיינע חברים זענען געשטארבן, איך קען נישט זענגען זייער נעמען, איך צאל נאך rent פאר זיין ווייב, זאג מיר נישט אז די אייבערשטער האט די Six Day War. מיר האבן די נעמען אויס. דו קענסט שפילן ביידע זייטן. אויב דו האסט געבויט די מדינה, האט היטלער געמאכט די שואה. דו ווילסט, דו קענסט נישט טאנצן ביידע, דו קענסט נישט גיין ביידע זייטן. פיין, טראכט, הע, ער גייט לייגן תפילין. פארוואס? איך בין מסכים די אייבערשטער, די אייבערשטער איז נישט שולדיג אין די שואה. די מדינה האב איך געבויט אליין. איז דאס איז די דאס. ס'דא. ס'איז דא צוויי וועגן וויאזוי מען קען אפלערנען היסטאריע. וויאזוי מען קען אפלערנען לעבן. current events בעצם, יא. so ס'איז דא איין וועג וואס קוקט עס אן אויף א דורך א political lens. די political lens האט טאקע היטלער געמאכט די שואה, און בן גוריון האט געמאכט די מדינה, און נאפאליאן האט זיך געטון וואס ער האט געטון, פיין, דאס איז די lens וואס וואס יעדער איינער experienced, און אזוי קוקט מען, די גאנצע צייטונג איז געבויט בעצם אויף די וועג פון אנקוקן לעבן. און און נאכדעם איז דא א גאנץ אנדערע וועג פון עס אנקוקן, און דאס איז אז ס'איז נישט היטלער, ס'איז נישט נבוכדנצר, ס'איז נישט טיטוס, ס'איז נישט כורש, ס'איז גארנישט, ס'איז די אייבערשטער דרייט א גרויסע טאפ. און די זעלבע אייבערשטער וואס האט גענוצט נבוכדנצר חרוב צו מאכן די בית המקדש, האט גענוצט כורש צוריק צו ברענגען און צו בויען די צווייטע בית המקדש, און ער האט גענוצט טיטוס חרוב צו מאכן די בית המקדש. בעצם, צו טיטוס איז א גרויסע רשע אדער נישט, איז זייער ווייניג מעלה מוריד אין די פערספעקטיוו פון וואס דא איז באמת געשען. און אויב מען גייט באמת אריינגיין אין די world view, אויב דו גייסט באמת אריינגיין אין די וועלט ווי די אייבערשטער, ווי, פשט אזוי, ס'איז דא א תהליך, די תהליך הייבט זיך אן בעצם אז מ'איז מורא'דיג ברוגז אויף נבוכדנצר. און דאס איז גאנץ פרק א'. פרק א' איז וואס איז כלל ישראל'ס relationship מיט די היו לי לאויבים, כל רעהו בגדו בו היו לי לאויבים. און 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 די גאנצע די עוברי דרך מאכן ווי און זיי גייען און זיי רחוק ממני מנחם ומשיב נפשי, קיינער קוקט מיך נישט אן, מען טרעט אויף מיך, זיי זענען אלע מיינע שונאים. איז די גאנצע relationship וואס כלל ישראל האט מיטן גוי, דאס איז א זאך וואס מען האט גערעדט פון אין די ערשטע פרק, אז אפילו די גוים וואס וואס לא יבואו בקהלך, זיי זענען אריין אין די קדשי קדשים, די גאנצע חילול פון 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 כלל ישראל און פון די מקדש און פון אלעס וואס די גוים האבן אפגעטון. סוף פרק א' קומט כלל ישראל צו צו א געוויסע הכרה אז ס'איז נישט די גוי. ס'איז דא דא סאך, ס'איז דא עפעס סאך טיפער. און אין פרק ב' איז די מסקנא דערפון. און דאס איז אז אויב, אויב ס'איז טאקע נישט היטלער, איז ווער איז עס יא? און ער נעמט די גאנצע anger וואס די גאנצע די pain, די anger, די betrayal, די ווייטאג, און די אכזריות, די משמעות אז כ'האב גע suffer ט אזא אכזריות, אזא רשעות, אזא injustice, און ווער האט עס געטון? און אין פרק ב' איז איך זאג, ס'איז אין בדומה לזה, וואס ער paint די אייבערשטער ווי א אכזר שאין כדוגמתו, שאין כדוגמתו ממש, ס'איז נישט דא קיין, און און איך וועל דיר זאגן ווי ווייט ס'גייט, ס'גייט אזוי ווייט אז בדרך כלל אין נביא anywhere איז דא א מסקנא, ס'איז דא א פלאץ ווי okay האסט דיך אויסגעגעבן, יעצט יעצט נעם responsibility, זיי מצדיק די, none of that, גארנישט. און און מען דארף אביסל digest ן, דאס איז א זאך וואס וואס איך זאג, ס'איז א, ס'איז, איך וויל נישט זאגן ס'איז א האקעלע פרק, ווייל ס'איז ס'איז א understatement, ס'איז ס'איז א, אונז האמיר גערעדט אויף די הקדמה צו תנך, צו צו נך, האבן מיר אונז געזאגט אז ס'דא תורה נביאים וכתובים, מ'האט מגדיר געווען בערך וואס די דריי categories זענען. די נקודה פון כתובים איז אז ס'איז נישט קיין נבואה, קיינער זאגט מיך נישט פון אויבן וואס צו טראכטן. נבואה איז אז די נביא זאגט דיך ווי אזוי טראכט מען אין הימל וועגן דיין lifestyle. און ער וועט דיך זאגן וויאזוי מ'גייט ליינען שבת חזון, צדק ידום אבתו מרצחים. עס זענען א באנדע שקרנים, נואפים, עובדי עבודה זרה. און דאס איז די פערספעקטיוו פון די נביא. פערספעקטיוו פון כתובים איז אז איך מענטש וואס איך מאך מיט די וועלט, איך וועל זאגן פאר די אייבערשטער ווי אזוי איך פיל. נישט די אייבערשטער זאל מיך זאגן ווי איך וויל, איך זאג פאר אדער מיינע people, אדער מיין זון, משלי, כאילו א dialogue א טאטע מיט א זון, אדער whatever ס'איז, איז איז איך, ס'איז די מענטש, און וועגן דעם איז דא א ספר ווי תהלים, ווייל די יופי און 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 די די און די נצחיות פון א ספר ווי תהלים איז, אז נישט די אייבערשטער האט מיך געזאגט אז איך זאל זאגן כך וכך, ס'איז אזוי האט א מענטש געזאגט, אזוי האט א מענטש געפילט, ס'איז געווען א מענטש וואס האט אדורכגעלעבט די וועלט און ער האט געזאגט הללי נפשי את השם, אלה השם בחיי, און ער האט געהאט א שווערע טאג האט ער געזאגט אזוי, די גדלות אין תהלים איז דווקא אז ס'איז נישט נבואה, דווקא אז ס'איז כתבי הקודש, דווקא אז ס'איז די אז ס'איז דא א מציאות פון א מענטש וואס לעבט ברוח הקודש. און כתבי הקודש האט א פלאץ ווי איינער לעבט אין pain און ער זעט און ער איז מכיר אז די אייבערשטער איז דער וואס האט עס אים געטון און ער זאגט און ער זאגט וואס ער זאגט. און ווען ס'וואלט געווען א ספר ווי איכה וואס וואלט נישט contained פרק ב', וואלט איך וואלט איך זיך אויף איך וואלט געוואוסט אז ס'איז מזויף, איינער דא גע censor ט איכה, ווייל ער רעדט מיט יעדע מלחמה געליטענע איד, איינער וואס האט באמת מיטגעמאכט, איך בין נישט א מענטש וואס אונז זעמיר יעצט אין די פערספעקטיוו פון אכציג יאר שפעטער, אונז זיצט מען אויף א גרויסע couch מיט air conditioning און מ'איז מורא'דיג, מ'קען ליינען צייטונגען, מ'קען watch ען ווידיאוס, ס'איז מורא'דיג. מענטשן וואס זענען דארט געווען, וואס האבן געזען די pain, וואס האבן געזען די raw אכזריות וואס איז געווען, וויאזוי האבן זיי געפילט? וואס וואס איז יעדער איינער קען די מעשה קלויזענבורגער רב יא אזעלכע יא די האל מיט די כל מיני זאכן אזעלכע מענטשן וואס זענען דארט געווען בסדר יעצט מקום יש בראש און איז דא כל מיני מענטשן און כל מיני reactions דאס איז איינע פון זיי און דאס מוז זיין דא ווייל מען רעדט פון א חורבן איז דאס דא. נו, נאך די הקדמה, איז לאמיר זען אזוי, אין די ערשטע פרק האט מען געזען אז מען דארף pay ען attention די גאנצע צייט ווער ס'רעדט און צו וועם ער רעדט. אין די ערשטע פרק האט מען געזען די גאנצע צייט ס'גייט אז בת ציון רעדט און די מקונן רעדט און זיי טוישן פלעצער. די פרק די מקונן רעדט כמעט די גאנצע פרק, נאר מען דארף משים לב זיין צו וועם ער רעדט. so די מקונן רעדט, אלץ איז דא בעצם אבער ס'איז, מען דארף אבער מיטגיין, מען דארף משים לב זיין צו צו די changes אין זיין אין זיין mode, אסאך מאל צו וועם ער רעדט, אסאך מאל רעדט ער אלס אלס די מקונן, נאכדעם ער רעדט צו זיך, ער רעדט צו בת ציון, ער רעדט צו די אייבערשטער, מען דארף מיטגיין און זען ווי ווי דאס גייט. איכה, ווייטער ער הייבט אן מיט איכה, איכה יאהב באפו. השם את בת ציון. ווי אזוי האט דורך זיין חרון אף, דורך זיין anger, יעצט און by the way נאך א נקודה וואס מ'דארף משים לב זיין, איז וויפיל verbs און adjectives ס'דא דא, ווייל ס'איז ס'איז מ'נעמט גאנצע categories פון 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 ווערטער וואס אדער ברענגען ארויס די mood פון די אייבערשטער, די כעס, די חרון אף, די זעם, און נאכדעם די חורבן וואס ער האט אפגעמאכט. און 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 נאכדעם איז דא די פערסאנע פון די אייבערשטער אליין. זיי משים לב צו די דריי מיני זאכן. ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט. איכה יעף באפו, ווי אזוי האט ער, יעף איז אזוי ווי א עוף, אזוי ווי א וואלקן, שווארץ געמאכט. באפו דורך זיין דורך זיין צארן, השם את בת ציון, כאילו איטס טונקל געמאכט, השליך משמים ארץ תפארת ישראל, האט אראפגעווארפן מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, יא, משמים ארץ, פון הימל, תפארת ישראל, וואס איז געווען אזא מורא'דיגע זאך, אז תפארת ישראל, אז תפארת ישראל קען ארויפגיין אויף בעצם די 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 די, ווער איז יענץ? please מאך אים שטיל, איז פשוט איך קען נישט focus ן, איז די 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 תפארת ישראל וואס קען מיינען א כינוי פאר די בית המקדש, א כינוי פאר די מעמד פון כלל ישראל אליין, די פאר פון כלל ישראל, די אייבערשטער אראפגעווארפן משמים ארץ, ולא זכר הדום רגליו ביום אפו. און ער האט נישט געדענקט, יא, זכרונות, אונז האמיר זכרונות, וואס אונז פארשטייען מיר אז די בעסטע זאך איז אויב די אייבערשטער טראכט פון אונז, והשם זכר, והשם פקד, ס'איז ווען די אייבערשטער געדענקט איז א גוטע זאך, און דעמאלטס ביום אפו, ווען איז ולא זכר הדום רגליו, די דאס איז די בית המקדש איז דאס הדום רגליו פון די אייבערשטער, השמים כסאי והארץ הדום רגלי, בקיצור די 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 הדום רגלי איז איז מ'קען מאריך זיין אין דעם א אנדערעס מאל, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר. ס'איז דא מורא'דיגע אריכות אין די הדום רגליו פארוואס די בית המקדש הייסט הדום רגליו פון די אייבערשטער, אבער די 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 אייבערשטער האט נישט געדענקט, לא זכר הדום רגליו, כאילו ער האט פארגעסן און דאס איז נישט פיין. בלע השם, בלע מיינט ער האט אינגאנצן אפגעריסן, ולא חמל, און נישט רחמנות געהאט, את כל נאות יעקב, אלע די די שיינע pastures פון יעקב. הרס האט חרוב געמאכט בעברתו דורך זיין צארן, מבצרי בת יהודה, די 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 fortifications פון פון יהודה, הגיע לארץ, הרס בעברתו, מבצרי בת יהודה הגיע לארץ, אז די מבצרי בת יהודה זענען אינגאנצן צו צו א מבצר, א גרויסע fort, ס'איז א גרויסע שטארקע מצודה, יא, א גרויסע מבצר איז אינגאנצן הגיע לארץ, חילל ממלכה ושריה, די אייבערשטער האט מחלל געווען די ממלכה און די שרים, כאילו דאס איז דאס איז דאס איז ולא חמל, יא, לא חמל, לא זכר, און און דא רעדט מען בעצם וועגן די די scenery, יא, בעצם מען וויל וויסן ווי אזוי ווערט חרוב א פלאץ, איז ווי אזוי ווערט חרוב א פלאץ איז איז דא אפאר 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 נקודות דא וואס ער האט שוין געזאגט אין די פאר פסוקים, איז ערשטנס ס'איז די ס'איז די די. די עצם תפארת ישראל, דאס איז איין נקודה. אבער נאכדעם איז דא די די בית המקדש, ערשטנס איז אזוי, דו האסט די נאות יעקב איז סתם די suburbs, די שיינע וועלדער און פעלדער, איז דאס איז completely destroyed. די מבצרי בת יהודה, הרס בעברתו, די מבצרי בת יהודה, די גרויסע באפעסטיגטע מבצר, דאס איז גארנישט. און נאכדעם ממלכה ושריה, דאס איז די עצם די political class, וואס די ממלכה ושריה דאס איז גארנישט, ס'איז gone. ס'איז מכיל, יא, ס'איז עפעס וואס איז הייליג און גרויס, ממלכת כהנים וגוי קדוש, איז קען מען מחלל זיין, דאס איז די idea, די אייבערשטער האט מחלל געווען כלל ישראל. גדע האט אפגעהאקט בחרי אף כל קרן ישראל. קרן איז הרם קרן, יא, הרם קרן משיחך, הרם קרן ישראל עמך, מצמיח קרן ישועה, ס'מיינט ווען עפעס שיינט, ווען עפעס, ווען עפעס איז מצליח, ווען עפעס גייט ארויף. איז גדע בחרי אף האט אפגעהאקט אינגאנצן כל קרן ישראל, any any הצלחה, any any גדלות, any מעלה, any anything, השיב אחור ימינו מפני אויב, ער האט צוריק געהאלטן זיין רעכטע האנט, וואס בעצם אונז ווייסן אייביג אז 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 די אייבערשטער דארף אן דורך די אייבערשטער כאילו די אייבערשטער היט אונז אפ מיט זיין רעכטע האנט, איז וואס די אייבערשטער האט געטון איז השיב אחור ימינו, ער האט צוריק גענומען זיין האנט מפני אויב, ער האט געלאזט די אויב טון וואס ער וויל, ער האט נישט געסטאפט די אויב, ויבער ביעקב כאש להבה, אכלה סביב, און און די אייבערשטער'ס חרון אף האט געברענט אין יעקב דורך אזוי ווי א אש להבה, און ס'האט אויפגעגעסן די גאנצע זאך. איכה יאהב באפו, ביום אפו, בחרי אף. דריי מאל. יא. ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייל אין די זעלבע צייט, ס'איז ס'איז דאפלט, ווייל ער זאגט די זאכן וואס וואס ער האט יא געטון, איכה יעף באפו, ער האט אליין שווארץ געמאכט. השליך, די אייבערשטער האט משליך אראפגעווארפן, און אבער נישט נאר זאכן וואס ער האט יא געטון, אסאך מאל די שאלה וואס דו האסט נישט געטון, ולא זכה, ולא חמל, השיב אחור ימינו, זענען צוויי אנדערע זאכן. אמאל האב איך א טענה פאר די זאכן וואס דו האסט יא געטון, איך האב געזען דו האסט גע'act אין כעס, האסט געווארפן, צובראכן, הרס, גדע, בלע, דאס איז אלעס positive און destruction און וואס איז דורך, און נאכדעם איז דא וואס דו האסט נישט געטון, האסט געלאזט די שונא קומען, און השיב אחור ימינו מפני אויב, ולא חמל, ולא דרך קשתו כאויב. די אייבערשטער האט גע'aim ט מיט זיין מיט א קשת, כאויב, אזוי ווי א שונא. ניצב ימינו כצר, ער האט ער האט יא meaning ס'איז דאך דא ווען מ'האלט א קשת איז האלט איז נוצט מען ביידע הענט right? So איז דורך מיט איין האנט האלט מען די קשת און די אנדערע האנט איז ניצב ימינו ער שלעפט מיט די מיט די מיט די רעכטע האנט כצר איז כאויב כצר איז ויהרוג כל מחמדי עין האט געהארגעט אלע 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 לעכטיגע זיסע מחמדי עין די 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 בני ציון וואס זענען מחמדי עין באוהל בת ציון שפך כאש חמסה. וואס דאס איז בעצם די בית המקדש, היה השם כאויב בלע ישראל, די גאנצן פארלענדט כלל ישראל, בלע כל ארמונותיה, אלע די פאלאצן, דאס איז די פאלאצן פון די ממלכה וואס מען האט פריער געזען, איז אויכעט מסתם כולל די בית המקדש, שחת מבצריו, האט פארדארבן, האט חרוב געמאכט די די fortifications, וואס דאס זענען די דאס זענען די שטארקע פלעצער וואס protect ן, און דורך דעם איז וירב בבת יהודה האט מרבה געווען אין אין יהודה תנועה ועניה, pain, צער און וויינען. ויחמוס כגן סיכוי, יחמוס מיינט די מפרשים זאגן דאס מיינט ער האט אויפגעדעקט אדער חרוב געמאכט, שאלה אין די מפרשים וויאזוי מען לערנט דא, אבער כגן, basically אזוי ווי איינער, אזוי ווי איינער שניידט אין א גן, ער שניידט ביימער, ער שניידט גראז, ער שניידט אן קיין חשבון, איז איז די אייבערשטער האט אין סיכוי, סיכוי איז די בית המקדש, וואס דארט איז דא כרובים סוככים וכנפיים, איז איז דארט איז ויחמוס כגן סיכוי, שחת מועדו, ער האט חרוב געמאכט און פארדארבן די מועד, וואס מיינט מועדו? ונועדתי, די אוהל מועד, אוהל מועד, וואס מיינט אוהל מועד? ונועדתי לך שמה, ס'איז א פלאץ ווי די אייבערשטער טרעפט זיך מיט כלל ישראל, איז די, איז ממש, איז מורא'דיג שיין די פסוק, יא? ווייל די כרובים זענען סוככים וכנפיים, וואס דארט איז די אייבערשטער, איז ונועדתי לך שמה בין צווישן די כרובים, איז ויחמוס כגן סיכוי, איז כאילו ויחמוס מיינט אויפגעדעקט, רוב ראשונים זאגן עס מיינט אויפגעדעקט, אז די גן סיכוי, די סיכוי, וואס איז סוככים וכנפיים, די כרובים וואס דארט אין די intimate צוגעמאכטע פלאץ, וואס דארט טרעפט זיך די אייבערשטער מיט כלל ישראל, וואס דארט בעצם איז א meeting פלאץ, א מועד, א אוהל מועד צווישן אייבערשטער און כלל ישראל, די אייבערשטער האט עס אויפגעדעקט, כגן האט אויפגעשניטן אינגאנצן, אויפגעעפנט אינגאנצן, און exposed, און חרש שחת מועדו, און דורך דעם איז שכח השם בציון מועד ושבת, איז דער ציט שוין נישטא קיין מועד, די צווייטע מועד מיינט עפעס אנדערש ווי די ערשטע מועד. איז די סיבה פארוואס די צווייטע מועד הייסט מועד איז וועגן די ערשטע מועד. אבער ס'איז צוויי אנדערע ווערטער, דאס איז שוין יופי המליצה, אז מ'נוצט אמאל א ווארט וואס מיינט צוויי אנדערע זאכן. ערשטע מועד מיינט א meeting פלאץ, די צווייטע מועד מיינט א יום טוב. איז שכח השם בציון, דורך דעם וואס די אייבערשטער האט חרוב געמאכט די בית המקדש, איז אינגאנצן האט די אייבערשטער נישט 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 פארגעסן, ער האט פארגעסן געמאכט, יא, ער האט משכח געווען אין ציון מועד ושבת, וינאץ בזעם אפו, און ער האט און ער האט ביליג געמאכט דורך זיין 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 חרון אף מלך וכהן. זנח השם מזבחו. די אייבערשטער האט neglected זיין מזבח, זיין השגחה אויף די מזבח, ס'איז גארנישט. ער איז אוועק געגאנגען פון דארט. ניער, וואס מיינט ניער? מאס. ניער מקדשו. הסגיר ביד אויב חומות ארמונותיו. ער האט עס איבערגעגעבן פאר די שונא די חומות פון די בית המקדש און פון ירושלים און פון די פון די מלך וכהן יא ס'איז פון ביידע סיי פון די פאלאץ סיי פון די בית המקדש קול נתנו בבית השם נתנו בבית השם כיום מועד און דער שונא דער אויב איז מאכן noise אין די בית המקדש כיום מועד דאס איז אזוי הערליך קוק די צוויי ס'איז הערליך אבער ס'איז painful meaning פשט אזוי, שכח מועד ושבת, מה שנוגע צו אונז, מה שנוגע צו כלל ישראל, אויב אונז ווילן דארט זיין, איז ניין. שכח השם מועד ושבת, ס'איז נישטא קיין מועד ושבת, דו ווייסט ווער ס'איז די מועד צו יא דא? ס'איז דא א מועד פון כל נתנו, די שונאים וואס די אייבערשטער הסגיר ביד אויב, די אייבערשטער אליין וואס האט דא געטון איז צוויי זאכן, ערשטנס שכח אז אונזער מועד ושבת זאל נישט זיין דארט, און מצד שני ער אליין האט דארט געברענגט, ער אליין האט דארט געברענגט די גוי און to the point אז כל נתנו בבית השם כיום מועד. חשב השם, די אייבערשטער האט האט אפגעמאכט, קענסט מאכן cancel ס'איז גארנישט, חשב השם, די אייבערשטער האט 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 אפגעמאכט להשחית חומת בת ציון, חרוב צו מאכן די די חומת בת ציון, לאז עס לאז עס. נטו קו, עס מיינט ער האט גענומען א leveler, אזוי ווי עס מען נוצט, איז אסאך מאל נוצט מען עס צו בויען, אבער אסאך מאל נוצט מען עס עפעס צו level ען אינגאנצן, איז נטו קו לא השיב ידו מבלע, ער האט נישט צוריק גענומען זיין הענט פון חרוב מאכן, ויאבל חיל וחומה יחדיו אומללו. און דאס דאס אז די אייבערשטער האט חשב להשחית האט בעצם האט ער האט ויאבל מיינט אז ער האט אז עס איז אראפגעפאלן עס האט אויסגעווארן כאילו חיל וחומה איז די חומה און די חיל איז ארום די חומה יחדיו אומללו זענען אלע צוזאמען כאילו אונטערגעגאנגען און פארלענדט געווארן. טבעו בארץ שעריה, די שערים פון ירושלים זענען אריינגעזינקען אין די ערד, איבד, איבד, ער האט, יא, איבד גייט ארויף די אייבערשטער, אז די אייבערשטער האט מאבד געווען, די אייבערשטער האט פארלוירן, ושיבר און ער האט צעבראכן בריחיה, בריחיה איז די שלעסער פון די, פון די שטאט, מלכה ושריה בגוים, אין תורה, די, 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 די מלך און די שרים זענען נישט דא, אין תורה, וועגן דעם איז נישטא קיין תורה, גם נביאיה לא מצאו חזון מאת השם. okay. עד כאן. ס'איז דא דא ניין פסוקים פון א description וואס די מקונן, די focal point פון די description איז די אייבערשטער. און און דא בעצם איז ווי ער נעמט די גאנצע pain פון די חורבן, די גאנצע ווייטאג, און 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 ער קוקט אן די אייבערשטער און און ער איז מייחס די גאנצע זאך צו, נישט דא דא, דו כאפסט א פחד פון א זאך, נישט דא דא קיין גוי, נישט דא, די גוי איז נישט קיין נושא דא, ס'איז נישט דא קיין רשע, נישט דא קיין גוי, נישט דא קיין נבוכדנצר, נישט דא כל רעהו בגדו בו, נישט דא גארנישט, נישט דא קיין שונא, קיינעם נישט, דו ווייסט ווער די אויב איז? היה השם כאויב, כצר, די אויב און די צר איז די אייבערשטער, ער האט עס געטון, ווייל סוף כל סוף אויב דו ביסט, דאס איז וואס איך זאג, ערשטנס איך דארף נישט קיין objective, פרעג א מענטש אין אוישוויץ, פארוואס ביסטו ברוגז אויף די אייבערשטער, אויב איז א מאמין, יא, ס'דא מענטשן וואס האבן געזאגט, okay די אייבערשטער איז נישט דא, אויב די אייבערשטער איז נישט דא איז finished, איך נעם ווער פטור פון די גאנצע זאך, אבער אמאל איינער וואס איז א מאמין איז איז פארקערט, איז יעדע מאל ער זעט א baby ווערט געהארגעט איז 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 וואס איז די אכזריות, פארוואס איז דאס געשען? דו האסט עס געטון, blame נישט, blame נישט די נאצי, דו האסט עס געטון, דו ביסט, דו שטייסט יעדע מאל ער זעט ווי ער שיסט א קויל, זעט ער ווי די אייבערשטער שטייט מיט א קשת און aim ט און שיסט עס אויף די baby, דאס זאגט ער, דורך, דורך, וואס שטייט דא? דורך קשתו כאויב, ניצב ימינו כצר, ער זעט די אייבערשטער און ער זעט א צר, ער זעט א אויב, און ער זעט ווי ער aim ט און ער שיסט, אה ס'איז געלונגען, יעצט לאמיר גיין צו די נעקסטע, נאך, עס איז דא א בילדינג, איך גיי פארברענען די בילדינג, ווער האט פארברענט די בילדינג? נישט די געסטאפא. נישט נבוכדנצר, די אייבערשטער האט פארברענט די בילדינג, די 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 בית המקדש, די מבצר היהודה, די די נאות יעקב, ארמנותיהו, דאס איז אלץ בחריף, בזעם, די די דאס איז אלעס אין אין ס'איז יעדע part, די society, חילל, חילל די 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 כהנים, די כהנים מיט די שרים, די מלך וכהן, זו איז דאס אז די גוי איז דא, דו האסט אים אריינגעברענגט, דו האסט, השיב ימינו אחור, דו האסט געקענט דא לייגן דיין האנט, השיב ימינו אחור, דו לאזט אים דא קומען. פאר מיך איז נישטא קיין מועד ושבת, דו האסט דא געמאכט די מועד דא האסטו גערופן, די קוילן האסט דאס האסטו דאס האסטו געארדערט, דאס דאס איז וואס די מקונן זאגט. אבער די שאלה איז וואס די משמעות דערפון איז, meaning איינמאל. דאס איז דאס איז וואס די מקונן זאגט. יא, ער איז אויפגערעגט. נישט נאר ער איז אויפגערעגט, ער איז betrayed. וואס הייסט ער איז נישט אויפגערעגט? ער איז betrayed, דער אייבערשטער האט אים מפקיר געווען. נישט און ער האט עס אליין געטון אין די pain, אין די בעצם אפילו injustice. ס'איז injustice. ווען מען זעט מענטשן, ס'איז דא א complete און utter destruction, ווער איז שולדיג? און ווען דו געפינסט אויס ווער ס'איז שולדיג, איז ווען דו גייסט מיך אנהייבן מאכן א חשבון וואס ווילסטו יעצט מיט דאס וואס דו זאגסט, ווייסט וואס איך וויל? איך וויל שרייען, איך וויל, איך וויי, די אמת איז איך ווייס אויך נישט וואס איך וויל, ערשט וויל איך זאגן וואס איז דא געשען, און וואס איז דא געשען איז דא געשען אז די אייבערשטער האט דא אנגעברענגט א חורבן נורא שאין כדוגמתו, כאילו פיל דא אריין. טראכט וויפיל לשונות פון השחתות ס'שטייט דא, ויהרוג, זאכן וואס דו טרעפסט אין תנך נאר אויף, איך וויל נישט אויספירן, יא, וועם טרעפסטו די לשונות אויף? הרג, בלע, גדע, הרס, ויבער, ווי שטייט אזעלכע לשונות בכלל? וואס איז יעצט, דאס איז כאילו א א מאנאלאג, יא דאס איז א מאנאלאג, דאס אזוי הייבט אן די מקונן און ער describe ט די מצב. וואס למעשה, ישבו לארץ ידמו זקני בת ציון. וואס איז די reaction, וואס איז מצד, יעצט אונז ווייסן מיר אלעס וואס די אייבערשטער האט געטון, וואס די אייבערשטער האט געטון איז ער האט חרוב געמאכט און חיליל און גודע כנ"ל, און אפילו דאס אז אז די נביאים האבן נישט קיין נבואה איז אויכעט לא מצאו חזון מאת השם, דאס פשט איז אז די נביאים איז אויך די אייבערשטער, יא די אייבערשטער האלט נישט ביים provide ן נבואה, און די אייבערשטער האט גענומען די איינציגסטע מענטשן וואס קענען געבן תורה און האט זיי אוועק געשיקט אויכעט, ס'איז יעצט נישטא קיין תורה נישטא קיין נביאים נישטא קיין מלוכה נישטא קיין גארנישט, פארוואס? ווייל די אייבערשטער האט עס discontinued. וואס איז די reaction? איז די reaction איז, וואס expect סטו די reaction זאל זיין? וואס איז די reaction צומארגנס אין די DP camp? גארנישט, די עולם זיצט אנגעזעצט, כ'מיין אזעלכע זשאן, ווי קען מען, ס'הייסט מענטשן האבן בעצם נישט די capacity צו react ן צו אזעלכע זאכן, א טראגעדיע וואס איז אזוי גרויס איז נישט דא קיין וועג צו react ן. ישבו לארץ, ידמו, זיי זיצן זענען שטיל זקני בת ציון, זיי שווייגן וידום אהרן, זקני בת ציון זיצן, העלו עפר על ראשם, חגרו שקים, זיי האבן עפר אויפן קאפ, זיי טראגן שקים, הורידו לארץ ראשם בשדות בת ירושלים. און זיי גארנישט, זיי זיצן אנגע ווי שטייט איכה, ווי הייבט ער אן וועלכע ווערטער? איכה יעוף, יעוף, שווארץ, ס'איז שווארץ אין ירושלים, די זקני בת ציון זיצן אויף די floor און שווייגן, און זיי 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 האבן נישט די capacity בכלל צו react ן אין any way, זיי האבן נישט די כלים, און און די אמת איז rightfully so, ווער האט יא די כלים? א מענטש האט נישט בעצם די כלים צו react ן צו א טראגעדיע פון די magnitude. און און דא איז ווי איז ווי meaning אזוי וואס איז געשען אין פסוק י' איז א transition ער האט אויפגעהערט describe ן מצד וואס די אייבערשטער האט אלס אפגעמאכט און ער הייבט אן צו רעדן ווי אזוי זעט עס במציאות אויס די מענטשן הייבט אן רעדן וועגן די people און ווען ער רעדט וועגן די people ס'צעברעכט אים און ס'איז זיינע people און און ער ווערט אינגאנצן צעבראכן, כלו בדמעות עיני, מיינע אויגן גייען אויס פון פון, איך האב געוויינט אזוי פיל, מיינע אויגן גייען אויס פון פון מיינע טרערן, חמרמורי מעי, מיין מאגן איז אויפגעגעסן, נשפך לארץ כבדי, די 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 גאל, יא, די גאל איז איז אינגאנצן אויסגעגאסן אויף די ערד, על שבר בת עמי, אויף די אויף ווי מיינע מענטשן זענען אזוי צעבראכן. בעטף עולל ויונק ברחובות קריה, אז ס'דא קינדער אין ירושלים אויף די גאס, קינדער וואס שטארבן פאר הונגער און דורשט אויף די גאסן אין ירושלים, קליינע babies, עולל ויונק, א קליינע baby, babies וואס זייגן, איז גארנישט, זיי זענען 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 פאר'חלש'ט פון דורשט, לאמותם יאמרו, זיי זאגן פאר זייערע מאמע, איה דגן ויין, איז דא עפעס צו עסן, איז דא דגן, דגן איז איז ברויט, יא ס'איז grain, דגן יין איז וויין, ס'איז די איינציגסטע משקה basically וואס איז דא אין יענע צייטן, איז ס'איז דא חלב אבער ס'איז די primary משקה איז יין, איז לאמותם יאמרו איה דגן ויין, בהתעטפם כחלל ברחובות עיר, זיי זענען פאר'חלש'ט ווי טויטע מענטשן אויף די גאסן פון שטאט. בהשתפך נפשם על חיק אמותם, זיי ווארפן זיך און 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 זיי זיי בעטן זיך און זיי זיי גי און בעצם זיי גייען אויס, בהשתפך נפשם לכאורה מיינט זיי גייען אויס, ער לייגט דא ער לייגט דא א description ווי א מאמע האלט א קינד אין ברחובות ירושלים און די קינד בעט עפעס צו עסן און טרינקן און ער זעט ווי די קינד גייט אויס, בהשתפך נפשם על חיק אמותם, די קינד שטארבט, די מאמע האלט א baby און די די קינד זאגט מאמי איך בין הונגעריג איך בין הונגעריג איך וויל עפעס עסן. און דער ציטער, די נשמה גייט אים ארויס. דאס איז די picture וואס וואס ער זעט. און ווען ער זעט די picture, איז כלו בדמעות עיני, דא רעדט ער נישט וועמענס שולד איז עס, און מען באלד רעדן, מען האט שוין פריער גערעדט באריכות נפלאה וועמענס שולד דאס איז. יעצט איך קער נישט וועמענס שולד איז, ווי קען ווי קען א מענטש אויסהאלטן צו זען די pain? ווי קען א מענטש אויסהאלטן זען ווי קליינע קינדער. פיצי babies איז איז זאגן פאר די מאמע, מאמי איך בין איך בין הונגעריג, איך בין הונגעריג, איך בין הונגעריג, און finish, די baby שטארבט. איז יעצט איז די מקונן הייבט אן רעדן מיט ירושלים, ער וויל איר מנחם זיין, אבער ער איז נישט אין א position צו געבן נחמה, און ירושלים איז נישט אין א position צו נעמען נחמה, און וועגן דעם וואס ער זאגט איז, איז דא זעסטו אז ער הערט אויף, ער האט יעצט described א scene, און יעצט גייט ער רעדן צו בת ציון, ער זאגט מה אעידך? וואס קען איך דיך, כאילו וואסערע עדות, וואס קען איך דיך זאגן, meaning נארמאל ווען ווען מה אדמה לך, וואס קען איך צושטעלן צו דיך, so בדרך כלל ווען ווען מען קומט צו א שבעה איז זאגט מען איז דעמאלטס ווער ווער האט די כח מנחם צו זיין, איינער וואס האט פארלוירן דאס וואס דו האסט פארלוירן, איינער וואס האט מיטגעמאכט א ענדליכע זאך, דא זאגט ער מה אעידך, וואס קען איך זאגן דא, וואס קען מען זאגן, מה אדמה לך, וואס קען מען צושטעלן דא, ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען, איז נאך נישט געווען אזא pain א בת ירושלים. מה אשוה לך, וואס קען איך צוגלייכן צו דיך ואנחמך און דורך דעם זאל איך דיך געבן א נחמה בתולת בת ציון, כי גדול כים שברך, מי ירפא לך. קיינער קיינער האט נישט די capacity דיך צו פארשטיין, קיינער האט נישט מיטגעמאכט וואס דו האסט מיטגעמאכט, קיינער קען נישט זאגן איך האב אויך מיטגעמאכט, קיינער האט נישט. און ממילא וואס ווי קען מען בכלל אנהייבן רעדן, מי ירפא לך. דא דא זייער אינטערעסאנט. דא גייט ער גיין פסוק צו פסוק און ער גייט ארויסברענגן ווי בא'עוול'ט ירושלים איז. נישט נאר ירושלים מאכט מיט אזעלכע pain, אבער דער pain איז געברענגט געווארן דורך אזויפיל אנדערע parties וואס יעדער איינער לכשעצמו וואלט געקענט עפעס טון וועגן דעם, און זיי האבן, זיי זענען געווען א פראבלעם, א חלק פון די פראבלעם, אנשטאט זיין א חלק פון די solution. נביאיך חזו לך שוא ותפר. האסט געהאט נביאי שקר וואס האבן דיך געזאגט ס'גייט זיין גוט, ס'גייט זיין פיין, ס'גייט זיין וואויל, זיי האבן געזאגט ס'קומט מורא'דיגע זאכן. און ולא גילו על עוונך להשיב שביתך, און זיי האבן דיך נישט געזאגט אז דו זאלסט אז דו האסט געזינדיגט און וועגן דעם וועסטו דארפן תשובה טון, ויחזו לך משאות שוא ומדיחים, זיי האבן דיך געזאגט סתם שטותים, הבל הבלים, זיי האבן דיך געזאגט נביאות שוא און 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 סתם מדיחים זאכן וואס האבן דיך פארפירט, basically דאס אז דאס האט אפילו דאס אז דו האסט נישט תשובה געטון, דאס אז דו האסט געזינדיגט איז אויך נישט דיין שולד, ווייל דו האסט געהאט נביאים וואס נביאי שקר וואס האבן דיך געזאגט דאס, אין ירמיה שטייט דארט, אין ירמיה איז דא א הערליכע פסוק, האומרים שלום שלום ואין שלום. נו, ירמי' זאגט דארט אז מענטשן זאגן שלום שלום, ס'וועט זיין גוט, זאגט ירמי' הנביא זאגט ואין שלום, ס'איז נישט אמת, ס'איז נישט שלום, ס'איז נישט גוט. יעצט א נביא שקר מאכט דאך געלט פון זאגן נביאות, און וועגן דעם, וואס ער גייט דאך, ער גייט דאך נישט מאכן קיין געלט אויב ער זאגט דאך אז א doomsday prophet גייט דאך נישט מאכן קיין געלט, איז די איינציגסטע וועג וויאזוי ער גייט מאכן געלט איז אויב ער זיין אויף די גוטע זייט און זאגן שלום שלום. זאגט די, זאגט די מקונן דא אז אז די נביאי חזו לך, זיי זענען שולדיג, זיי האבן דאך געזאגט משאות שוא ומדיחים און זיי האבן דיך פארפירט. ספקו עליך כפיים כל עוברי דרך, אלע אלע גוים, די אלע וואס זענען אדורך געגאנגען, כאילו די פרעה'ווע גוים, נישט דיינע גרויסע אוהבים, נישט דיינע גרויסע שונאים, די עוברי דרך, זיי האבן אלע זענען געווען אזוי happy צו זען דיין pain, זיי האבן געקלאטשט מיט די הענט, שרקו, זיי האבן געזינגען, זיי האבן געשריגן, זיי האבן גע chant, והניעו ראשם. ניין, איך זע די מפרשים זאגן אנדערש, okay, איך האב געמיינט אנדערש, sorry, איך האב געמאכט א mistake. איין מינוט, איז שרקו קען שרקו והניעו ראשם קען מיינען זיי האבן געשאקלט מיט די קאפ פון פון bewilderment, יא כאילו על בת ירושלים, הזאת העיר שיאמרו כלולת יופי משוש לכל הארץ? קען דען זיין אז דאס איז די הזאת נעמי? קען דען זיין אז דאס איז די שטאט וואס איז געווען א כלולת יופי און פיין אויף משוש לכל הארץ? איז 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 די און וואס האבן זיי געטון? גארנישט! עוברי דרך, זענען ווייטער געגאנגען זייער וועג. זיי האבן נישט געזוכט צו העלפן, זיי האבן נישט געזוכט גארנישט. פצו עליך פיהם כל אויביך, אלע דיינע שונאים האבן געעפנט א גרויסע מויל, שרקו, דא זעסטו שרקו מיינט יא דאס אז זיי האבן געשריגן לכאורה, און ויחקרו שן, און זיי האבן גע יא און זיי האבן זיי האבן. זיי האבן געמאכט, זיי האבן געקריצט מיט די ציינער, אבער עס איז משמע דא פון א נוסח אמרי בלעני, עס איז נישט די זעלבע וועג ווי די עוברי, די עוברי דרך איז געווען אין שאק, ווי קען זיין אזוי איז דאס, דא איז עס מיט א אנדערע נוסח, דא איז עס, דא איז עס א א בזיון, אך פארקערט, אך זה היום שקיווינו מצינו ראינו, אה ענדליך ס'איז געקומען, ס'איז א אנדערע מין reaction, איין reaction איז, wow, דאס איז געשען? און וואס איז געשען? ער איז עובר דרך, איז ווייטער געגאנגען, אזוי ווי נישט געבאמט, ער האט נישט געבאמט די gas chambers, right? פיין, ער האט געזאגט, wow, זיי מאכן מיט? געפערליך, terrible. לחיים, גיי ווייטער מיטן טאג. און נאכדעם די מענטשן וואס זענען אדורך געגאנגען, זיי האבן געזאגט, אה, פיין, ענדליך, ענדליך איינער האט געטון די דזשאב, איינער האט געטון דאס וואס מען דארף טון. און נישט נאר זיי זענען שולדיג. עשה השם את אשר זמם. די אייבערשטער האט געטון דאס וואס ער האט געטראכט, דאס וואס ער האט געוואלט, ביצע אמרתו, דאס וואס ער האט געזאגט ער גייט טון, ער האט עס אויסגעפירט, אשר ציווה מימי קדם, דאס אז ער האט געזאגט אז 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 ער גייט, דאס אז די אייבערשטער האט בעצם געזאגט א תוכחה all along, ביצע אמרתו, ער האט עס executed, ער האט עס אויסגעפירט, הרס ולא חמל. און וישמח עליך אויב, און די פסוק, די פסוק, איין פסוק צוריק ווי מען האט אזוי גערעדט אויף די שונאים וואס האבן געזאגט אך זה היום שקיווינו ומצאנו ראנו, ווי אזוי איז דאס געשען? דאס איז געשען ווייל וישמח עליך אויב, ווייל די אייבערשטער האט זיי געגעבן די שמחה, כאשר שש השם להיטיב כן ישיש, יא, כן ישיש ישיש, אז אז ער האט געמאכט די גוים happy, אז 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 הרים קרן צורוח, אז ער האט די אויפגעהויבן די קרן, יא פריער געשטאנען אז גדא בחרי אף כל קרן ישראל, איז גדול וכי רב כל קרן ישראל, אבער on the other hand איז הרים קרן צורוח. אונז האבן שוין געזען by the way. הא? ניין ניין ניין, אבער סתם ער געבט אין די פסוק, אין די פסוק זאגט ער אז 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 אפילו דאס וואס די שונאים דאס איז אויך א חלק פון ביצה אמרתו, דאס שטייט אין די תוכחה, אשר ציווה מימי קדם, אבער דאס איז ציווה מימי קדם, נו, אבער ביצה אמרתו האט עס actually געטון. און ער האט עס געטון all the way, ער האט עס געטון הרס ולא חמל. צעק לבם אל השם. וואס מיינט צעק לבם אל השם? ער describe ט א מצב וואס איז שוין געשען. און ס'זעהט אויס אז דא, צעק לבם אל השם, מיינט אז אז אין הארץ איז די זקני בת ציון וואס זענען געזעצן אויף די floor, איז בעצם אזוי די מקונן איז צוגאנג צו זיי, כאילו, יא, גייט צו צו זיי, ער גייט צו צו בת ציון, ער גייט צו צו די עצם בת ציון, און ער און ער רעדט מיט בת ציון און ער זאגט מה מה אנחמכך, מה אעידך, מה אשוב לך, און וואס קען איך דיר זאגן? און וואס געשעהט איז אז בת ציון האט נישט די capacity צו רעדן, זיי האבן נישט capacity צו ענטפערן, האט אפילו נישט capacity צו דאווענען, האט גארנישט, ער קען נישט, ער קען נישט גארנישט טון, ער וויינט אינעווייניג, ער וויינט, ווייסט, איך האב געזען היינט מיין זון, ווייסט, קינדער וואס האבן אביסל צופיל pride, און ווייסט, מען זעט, ווייסט, מען האט געזאגט פאר אונזער חדר, you're crying in your heart, אז ווייסט, מען זעט אבער עס טוט אזוי וויי צו זען א קינד וואס וויינט אינעווייניג, אבער ער קען עס נישט ארויסברענגען, right? איז דארט איז וויינען זיך געטשילדיג, דאס אבער, אבער. יא אבער ס'איז רעדט ווען דו זעסט די גאנצע pain אויפן פנים, איז צעק לבם אל השם מיינט אז די הארץ, די הארץ וויינט, די אינעווענדיג, אינעווענדיג איז ער צושאסן און צובראכן, אינדערויסן ער קען עס נישט ארויסברענגן, ער האט בכלל נישט די capacity צו נעמען די pain וואס ער האט אינעווענדיג, די ווייטאג, ווייל ס'איז אזוי גרויס, וויאזוי קען מען עס בכלל זאגן? וויאזוי קען מען עס אריינלייגן אין ווערטער? מען קען עס אפילו נישט זאגן. איז די מקונן גייט צו צו בת ציון יעצט און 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 encourage ט אים, חומת בת ציון, הרעידי כנחל דמעה, וויין, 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 זאלסט וויינען ווי א נחל, לאז דיינע טרערן פליסן ווי א נחל, יומם ולילה אל תתני פיגת לך, זאלסט זיך נישט לאזן בארואיגן, אל תרדם בת עיניך, זאל דיינע אויגן נישט שטאפן, זאלסט וויינען אזוי ווי איך האב געוויינט, כולי, וואס זאגט ער? ער זאגט אויף זיך, כולי בדמעות עיני, איז אז מיינע אויגן גייען אויס פון טרערן, איז encourage דיך, react, זיי נישט זיי נישט טויט, בת ציון איז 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 ליגט אויף די floor און אויסגעגאנגען און און אזוי צושאסן און אזוי צובראכן איז וואס די מקונן וויל איז כאטש זאלסט וויינען, וויין, לעב, react, די ערשטע step אין די process איז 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 עס אריינצונעמען, איז צו פילן די pain, געב עס ארויס אין any way possible אבער געב עס ארויס, וויין כאטש, די ערשטע step איז וויינען, זעץ דיך אוועק און וויין הויך אויפן קול. ווייל ווייל ס'איז דא א step פארדעם, די step פארדעם איז איז תמהון, אזוי ווי ס'שטייט אין די תוכחה אסאך מאל, תמהון, שגעון, שמומו, די אלע לשונות אין די תוכחה איז די step וואס בת ציון איז יעצט, דאס איז complete און utter shock, די איכות, דאס, ס'איז נישט denial, ס'איז די די ס'איז די אי יכולת צו קענען בכלל digest ן וואס איז דא געשען, דאס איז תמהון. און וואס די מקונן וויל דא טון איז די מקונן וויל אים העלפן אדורכגיין, ער וויל אים העלפן ער זאל ער זאל אנקומען ערגעץ, זאגט ער וויין. קוק אויף מיך, איך וויין, דו וויין אויכעט, וויין, וויין צוזאמען מיט מיך. קומי, רוני בלילה לראש אשמורת, שטיי אויף אינמיטן נאכט, אזוי ווי מ'האט געזען בכה תבכה בלילה, אלמנה וויינט ביינאכט, וויין ביינאכט ווען ס'איז טונקל, איכה יעף באפו, ס'איז פינסטער, ס'איז שלעכט, שטיי אויף ביינאכט לראש אשמורת, שפכי כמים לבך נוכח פני השם, וויין צום אייבערשטן, וואס, שאי אליו כפיך, הייב אויף די הענט, הייב אויף די הענט, דאווען, שריי, ווי זאגט דער בעל שם, קער א וועלט, טו עפעס, שטורעם! פארוואס על נפש עולליך עטיפין ברעב בראש כל חוצות? ס'איז מורא'דיג ווייל די מקונן נעמט דא די imagery וואס האט אים צובראכן, וואס מ'האט געזען דא פריער, כלו בדמעות עיניך ואמרו מה נשמע לצבא אשר בת עמי, בעטוף עולב יוני ברחובות קריה, ער נעמט די imagery וואס האט אים גורם געווען זיך צו צוברעכן, די imagery וואס האט אים, די picture וואס ער האט געזען ווי די קינד גייט אויס די לעצטע, די לעצטע אטעם ווען די מאמע האלט אים, די picture וואס האט אים אינגאנצן צובראכן, ער זאגט פאר ירושלים, קוק אויף דעם, ווי קענסטו זיין שטיל, קומי רוני בלילה, שפכי כמים ליבך נוח פני השם. און איך מיין די. דא איז ווי ירושלים רעדט. און דאס איז די ערשטע מאל ירושלים כדי עפענט די מויל נאכן חורבן. און דו קענסט דיך פארשטעלן די די weight, די pain, די אלע feelings וואס ירושלים פילט collectively, יא, די general collective pain, און זי גייט עס זאגן. אבער הער וואס זי זאגט. דו ווילסט איך זאל רעדן צום אייבערשטן? ראה השם והביטו, למי עוללת כה? קוק, באשעפער קוק גוט, ראה והביטו, קוק גוט, פאר וועם האסטו דאס געטון? אם תאכלנה נשים פרים עוללי טפוחים, אז פרויען זאלן עסן זייערע אייגענע קינדער, קליינע babies, אם יהרג במקדש השם כהן ונביא, אז ס'זאל געהארגעט ווערן אין ירושלים, און במקדש, basically דו האסט גענומען די vulnerable population, האסט גענומען שוואכע מענטשן, נשים, קליינע קינדער, און דו האסט completely צובראכן א society פון top to bottom. אז אין בית המקדש שטארבט א כהן ונביא, א כהן מיט א נביא, יעדער שטארבט, די גרעסטע מענטשן אין אונזער society, די שוואכסטע מענטשן אין society, יעדער איינער, דאס שכבי לארץ חוצות, נער וזקן, בתולותי ובחורי נפלו בחרב, הרגת ביום אפיך, טבחת ולא מחלת, ולא חמלת. האסט געשחטן אן קיין רחמנות, האסט געשחטן פון top to bottom, האסט געשחטן פון א כהן ונביא ביז עוללי טפוחים, דו האסט געשחטן אן קיין שום רחמנות. תקרא כיום מועד מגורה מסביב, אז דו האסט גערופן מיינע שונאים, די תקרא דארף מען ליינען אויף למפרע, אויף פריער, כאילו קרסו, זאגט רשי, תקרא כיום מועד, האסט גערופן כאילו א יום מועד, האסט גערופן אלע מיינע שונאים, ולא היו ביום אף השם פלט ושריד. וועלכע פלט ושריד? ס'איז גארנישט איבערגעבליבן. אשר טיפחתי ורביתי, מיינע קינדער וואס איך האב אליין מגדל געווען, איך האב זיי אויפגעברענגט, איך האב זיי מגדל געווען, אויבי כולם, מיינע שונאים האבן זיי אלע פארלענדט, ס'איז גארנישט געבליבן. איך וויל נישט טראכטן ווער די אויבי אין דער פסוק מיינט. אבער און דא, finish, full stop. דו כאפסט? און גארנישט. ס'איז נישט דא קיין צדיק כי ה' כי פי מריתי. און ס'איז נישט דא by the way, וואס מ'האט געזען אין די אנדערע פרק אויך, בדרך כלל די צוויי זאכן קומען צוזאמען. ווען איינער זאגט ברוך אתה ה' דיינו האמת, און ער איז מצדיק די דין, קען ער אנהייבן heal ן, ער קען טראכטן פון די future. מ'האט געזען לעצטע פרק האט זיך געענדיגט מיט א תפילה פאר נקמה אויף די גוים. דא, די לעצטע פסוק ענדיגט זיך אויך, ער רעדט אויך וועגן די גוים, אבער די גוים איז נישט די נושא. ס'איז טבחת ולא חמלת ולא חמלת. און און דא בעצם איז ווי די איז יעצט פארשטייסטו שוין וואס איך האב פריער געזאגט אז דו טראכסט אריין וואס איז די משמעות פון די פרק וואס וואס ווילסטו אפילו וואס ווילסטו זאגן דא און די אמת איז איך וויל שרייבן וועגן די חורבן דאס איז ווי אזוי די מענטשן האבן עכט reacted צו די חורבן און עס איז דאס איז יעצט ניין אסאך מאל אונז טראכט מען אז יעדע זאך דארף ווי נעמט ער דיך? וואס איז די תכלית? וואס וואס ווילסטו דא זאגן? דו ווילסט זאגן אז אפילו איינער מאכט מיט דארף ער מצדיק זיין די דין? דאס איז א קלארע function א קלארע purpose, יעדער איינער פארשטייט די תועלת שבו. אבער אבער א חלק פון כתבי הקודש וואס איז געשריבן געווארן ברוח הקודש איז אז יא, מען האט געפילט די pain, און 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 אונז קען זיין יעצט ווען אונז רעדן וועגן אכציג יאר צוריק אונז זעמער נישט שוין אונז זעמער שוין נישט דארט, אונז זעמער נישט אין א פלאץ ווי אונז טראכטן אזוי וועגן די מלחמה. אבער דאס איז נישט ווייל די מענטשן דארט האבן נישט אזוי געטראכט, די מענטשן דארט האבן שוין געטראכט אזוי שוין איינמאל, די מאמינים, מענטשן וואס האבן אפגעלאזט די גאנצע זאך, האבן אפגעלאזט די גאנצע זאך. איצט אוודאי א מאמין זאגט אויך צדיק כי ה' כי פי מריתי. ער זאגט אונז איין טאג, ער זאגט עס, ער זאגט דאס פינף מינוט, דאס זענען אלע פארשידענע different reactions, אבער דאס איז א, דאס איז א, דאס איז די מעשה פון די חורבן. און דאס וואס איך זאג אז ווען די מעשה, ווען די פרק שטייט נישט, מיינט עס אז ס'פעלט א חלק פון די מעשה פון די חורבן. און אוודאי און יעצט. יעצט די אמת איז. יא, ס'איז דאך דא א מעשה אין בעלזער רב אז ס'איז געווען א פרוי וואס וואס האט נישט געצינדט קיין לעכט נאכן קריג ווייל ס'קומט אים נישט. יא, עפעס א פרוי האט געזאגט פאר בעלזער רב אז א פרוי האט געזאגט אז זי צינדט שבת לעכט און זי זי די אייבערשטער האט געהארגעט אירע קינדער ס'קומט אים נישט די לעכט. בעלזער רב געזאגט אז טראכט טראכט וואס פאר אמונה די פרוי האט. די פרוי קוקט עס אן אז די אייבערשטער ווארט אויף איר לעכט און זי punish ט אים. יא, דו ווארטסט אויף מיין לעכט, ס'קומט דיך נישט, you don't deserve it, דו האסט אלץ אפגעמאכט. די base פון איינער זאל פילן אזא pain, די base, די יסוד פון די pain, פרק א' איז נישט געווען דארט, די יסוד פון די pain איז באמת באמת פארשטיין אז יעדע bullet און יעדע זאך איז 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 די אייבערשטער אחריות אויף דעם, און אויב די אייבערשטער אחריות איז די גאנצע anger וואס נעכטן האב איך געפילט אויף אויף די גוי, איז היינט פילט ער אויף די אייבערשטער. יעצט די אמת איז, דאס איז אויך א progress, meaning דאס איז א חשוב'ע חלק אין די progress איז צו פילן pain, ווייל ווייל ווען איינער איז אין תמהון און שגעון איז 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 ער גארנישט, איז ישבה לארץ חוצות, איז ער אין די ערד און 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 גארנישט, ער איז טויט. פילן pain און באמת און פארקערט און קענען זאגן טבחת ולא חמלת, דאס איז א dialogue, ס'איז א מענטש וואס רעדט צו די אייבערשטער. דאס איז step one. יעצט איך וויל בעצם נישט נעמען זאגן אז דער פרק איז דא פאר די פאר די פאר די צורך. יעצט ס'איז ממלא די די צורך. meaning איך איך ווייס נישט צו דאס איז געשריבן געווארן פאר די healing process. לאו דווקא. דאס איז ס'איז דא ווען א מענטש ווען א מענטש גייט אדורך pain און כלל ישראל איז געווען אין אזעלכע situations. צו אין תתנ"ו, צו אין תח ותט, צו אין צו אין די ערשטע וועלט מלחמה, די צווייטע וועלט מלחמה, כלל ישראל איז געווען אין גענוג און נאך פלעצער ווי די מענטשן וואס האבן דארט געזען piles פון גופן פון אידן וואס זענען נאר טויט ווייל זיי האבן געזאגט שמע ישראל השם אלקינו השם אחד, אזוי האבן זיי געפילט. נישט יעדער איז געווען א צדיק אויף די מדריגה פון פון איוב אין פרק א' וואס קען מצדיק זיין די דין, ניין, בדרך כלל מענטשן זענען נישט דארט. און איינער וואס באמת איז פארקערט, און דעמאלטס ווערט דווקא די relationship מיט די אייבערשטער איז וואס טוט אזוי וויי, די betrayal, און די pain און די ווייטאג. און אזוי האבן זיי געפילט, און אמת איז, איך גלייב אז זיי האבן related צו איכה פרק ב' מער ווי any אנדערע פרק אין תנך. און יא, ביסט גערעכט, ultimately דאס create, ס'ענדיגט זיך מיט א dialogue מיט די מענטש מיט די אייבערשטער. און דאס איז step one. א מענטש פשוט איז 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 מכיר און ער רעדט, יעצט צו ער זאגט ברוך אתה השם דיין אמת, ניין, ער דארף נישט זאגן ברוך, אין אדם נתפס על צערו, ער דארף נישט גלייך זאגן, מענטשן זענען נישט קיין robots, אונז אונז זעמיר אזוי, אונז אונז קוק מיר אלעס אן אז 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 ס'איז דא א book, און ס'איז דא א box, און אלעס דארף שטימען, ניין, אונז זעמיר נישט קיין robots, אונז זעמיר מענטשן, און פארקערט, ראה השם למי עוללתו קוי, ער האט געמאכט פאר מענטשן, און מענטשן זענען מענטשן, יעצט היינט אונז אין אונזער מורא'דיגע גוטע air-condition לעבן צו איינער זאל רעדן אזוי, איז בדרך כלל ער זוכט סתם צו רעדן אזוי, אבער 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 דאס איז דאס איז דאס איז אמת'ע ריכטיגע feelings אין א פלאץ פון חורבן. און פיין, דאס איז פרק ב'. און יא, ברוך אתה ה' דיין האמת. יא, די רבי האט דאס געשריבן ווען ער האט נישט א פרק נאכדעם וואס ער וואס ער דאס דאס וואלט געווען.